Voice of America, Washington. Assalamu alaikum. Aijja bicibbar, Julai macór 4 tarík, 2024. Bangladecót ehón binna 7tta, Arkanot binna 7:30, eçé Washington DC-t 3 tarík buidbar, raitor 9 bazer. Washington Studio-ttu Voice of America, Rohingya Lifeline iyóre onorar fúañti así añí Sami Ahmed. Añár fúañti sáñt der Hamid Hussain. Aijjar programot asé de hín óilde dec bidecor hóbor, Rohingyar hóbor, Bangladesh Rohingya refugee campor report, ahérittu asé US election story. Onora fúnodde Washington Studio-ttu Voice of America, Rohingya Lifeline. Cúruttu fúno hóboror surhí. Cox's Bazar Rohingya kemot far bai fori dui zonor moot. Rohingya gereftar no goríbar Indiyar CERD-r aroz. Bormar halot loiyóre UN Security Council-ot boitók. Rohingya loidde Bormar decóitta ókkolor hefazotolla UNGA-re R2P mutayen goríbar Bormar ambassador-or aroz. Filistini ókkole Sahara tuadde thaimot Central adde duin Gazzat Israili hamla. Israili hamlat senior commander-or moot óiye buli zanai Hizbullah. Raciyar hamlat homot sair zonor moot óiye buli zanaiye Ukraine. Ehón fúno hóboror tafsil. Assalamu alaikum. VOA Bangla Service-or hóbor mozid, Ukiya Rohingya kempot alok alok hádesar mazé murar haindá báñgi foronor zoriya dui zonor moot óiye. Hélla hélla buidbare binna fozor ottót 8 nombor kemp ar 11 nombor kempor mazé hádesa dunuwan óiye. Hádesar mazé moot óiye de hítara óiye de Muhammad Sifat, 13 bosór umor, ar ekzonor nam Anwar Islam, umor 27 bosór. Ukiya upozilar chairman Jahangir Kobir Chowdhury hoiyé de, Ukiya Rohingya kempot murar haindá báñgi dui zonor moot óiye. Fire service-e hítarar lac uddár goijjé. Ukiya thanar OC Shamim Hussaine hoiyé de, Ukiya 8 nombor ar 11 nombor Rohingya kempor mazé murar haindá báñgi de hádesar mazé dui zonor moot óiye. Yar age gelde Junor 19 tarikot Balukhali ar atarafor hoekkán kempor mazé haindá ókkol báñgi de hádesar mazé 10 zon Rohingyar moot óiye. Hín uddá loi 15 dinor bútore 12 zon Rohingyar moot óiye. Bormáttu zai zulumor zoriya Indiyat foóñse de Rohingya ókkolore ziín Indiyar hókumote dóri loi zai bon gorí raker ar Bormát bola zuri wapes dibolla kucíc gorer, híinore rukíbolla UN-or uggwá Committee on the Elimination of Racial Discrimination buli hoó, yáni koumi naforzire hótom goríbar komiti, CERDA-ye Indiyar hókumotore aroz goijjé. CERDA-ye gelde Julai 2 tarikot ekkán riport niyolai de híyanot hoiyé de, Rohingya ókkolor uore nuksani foóñse de héndilla ziín naforzi hóbor ókkol sórai der hálot híin loi beca beci perecani zahir goijjé. Hítara hoiyé de, Rohingya ókkolor hélaf endilla kusuri ókkol gorer de hér bútore hodún siyasotdar ókkol ar hodún beci mocohur manúic ókkol camil asé. Rohingya ókkolor hélaf endilla naforzi ham ókkol bon gorí ar zitara ham inor mazé camil asé, hítarare todaroki gorí ekcon loibor CERDA-ye aroz goijjé. Gura gura foinudda loi dai dai Rohingya ókkolore dóri loi zai bon gorí raikké de mamela híinor mazé ukil foijjonto dóribolla mouka no der de hálot híin loi CERDA-ye perecani zahir goijjé. Bormar babote UN-or hás nomaindare Indiyat ai fare fán intezam gorí di ar híbar fúañre mili zuli ham goríbar CERDA-ye aroz goijjé. Bormar hálot loi gelde hailla buidbare UN Security Council-ot uggwá closed door meeting goríbar intezam asíl. Britain ar Doin Koriyar arozor zoriya meeting híba goríbar faisala loiye. Boitók híbar mazé UN Humanitarian Chief Joseph Masuyaye Bormar hálot loi ekkán riport pec goríbar intezam asé. Lekin meeting híbar kúlasa ehóno zana no za. Yar age yó February 6 tarikot UN Security Council-ot Bormar hálot loi closed door meeting goijjíl. Arek dáhottú Bormar babote UN-or ambassador U Kyaw Moe Tun-e UN-or uggwá meeting-ot hoiyé de, Borma óite loi duniyar aró bout dec ókkolor mazé soledde lorai ókkolot ziín insáni hókukor hélaf kusúri ókkol gorér ar zai zulum ókkol gorér, alomi somajor ain dostur mozin híinoré rukonor mazé UN e nakamiyab óiye. Híbaye hoiyé dé, Rohingya óite loi Bormar decóitta ókkolor uore militari nizame ziín zai zulum ar war crimes kusúri ókkol gorér, híinoré rukonor mazé alomi somaje nakamiyab óiye. Híbaye hoiyé dé, genocide ottu hefazot goríbolla, héndilla war crimes, ethnic cleansing ar crimes against humanity ttu hefazot goríbolla zibá uggwá responsibility to protect, R2P asé, híba loi militari nizamoré hátiyar besedde híinor uore pabondi diya óite loi, plane ot tel besedde ar hítarar fúañti tiañ foicá lenden goredde híinor uore pabondi dibar alomi somajottu zimma asé. UN or zibá hefazoti dibor R2P asé, wada mozin híbare ujut tanibar membar dec ókkolore ambassador U Kyaw Moe Tun e aros goijjé. Híbaye aros gorí hoiyé dé, meherbani gorí insaniyotire age rakí Bormar decóitta ókkolore hemayot goró. Ziyán Bormar decóitta ókkole saádde militari hókumotore hótom gorí di Bormar mazé uggwá Federal Democratic Union kaim gorón. Bormar militari nizamor beporuwa hámlar zoriya 5300 zon bekusur maincóre kotol goijjé, ar 30 lakor uore maincóttu begór ówa foijjé buli U Kyaw Moe Tun e zanaiye. Ónora fúnodde Washington State ottu Voice of America, Rohingya Lifeline, ehón fúno alomi hóbor. Israile amottú lori zaibolla hókum donor baade Filistini ókkole sahara loibolla mehfuz zaga tuadde thaimot Israili fouj ókkole buidbare Gazzar mazor adde doin elakat hámla salaiye. Israili foujor torfóttu zanaiye de, ítara Hamas fighter ókkolore nicana banai doin elakar cóor Rafat hawai hámla salaiye. Hín baade yó Gazzar uttoror Shujayat operation salaiye. UN e mongolbare Gazzar doin elakar ekkán dhoóñr hissá háli gorí dibar Israile diyé de hókum loiyaré beci perecani zahér goijjé. Ítara hoiyé de Israilor e kodome házar házar awamore tokolif der. UN Secretary General Antonio Guterres or torjuman Stephen Dujarric e reporter ókkolore hoiyé de Gazzar korib 117 square kilometer elaka háli gorí dibar gelde háillar hókumor mani óilde Gazzar korib tin borator ek borat zaga háli gorón. UN edara UNRWA r hísab mozin e hókum jari goríbar thaimot hé elakat tokriban 2.5 lak maincé sahara loicíl. Híbaye hoiyé de, lari félaibar noya hókumor zoriya héçe 90 wanor uore iskul loi dua aró sairgán medical point ot asor goijjé. Hín bec hísab begór Filistini ókkolor sahara accíl. Gazzar doin elaka Khan Yunisot Israili fouj ókkolor mongolbaror hámlat homot ancto zonor moot óiye buli zanaiye Filistini Health Ministry ttu. Israile wara moto Filistini ókkolore Gazzar muktalif elakattú lori zaibolla hókum diye. Hítarar hotá mozin hámla goríbar age awamore hefazot goríbolla e kodom luwa giye. Filistini ókkolottu hom moto gorí mehfuz saharar talacot oinno mikká dagoi faijje. Hizbullaye hoiyé de Israili hámlat dini dhair dormiyanot tez gorom halotor bútore Libnani gurupor ekzon senior commander moot óiye. Hizbullar uggwá boyanot hoiyé de commander Muhammad Nama Nasir buidbare coastal city Suror dhake uggwá hámlat mara giye. Hizbullar arek commander Taleb Abdallah gelde macot Israilor alok hawai hámlat mara giye. Oktoboror 7 tarik Israilor uore Hamase hámla salai baade Gazzar lorai cúru óil. Hétte lóti Hizbullaye korib fottí din Israili fouj ókkolor fúañti border elakat guli maramari gorer. Hizbullah de Hamas dini dhai Iranor ittehad. Dec hínor dormiyanot hámla baijje. Hizbullaye hoiyé de Gazzar ceasefire óile hítara ar honó hámla no goribo. Ar dhakottu Hizbullaye hámla bon no goille dhoóñr military operationor huciyari diye Israili zimmadar ókkole. Hálir mazé fosad ókkolor zoriya Libnan ar Israilor dormiyanot dhoóñr lorai cúru óibar perecani toiyar óiye. Halot thánda goríbolla diplomatic kucicor zonom diye. Agency France Press or uggwá hísab mozin korib 9 macor bútore borderot solede fosador zoriya Libnanot homot 494 zonor moot óiye, zinor bútore 95 zon awam asé. Israili hókumotor hotá mozin hítarattú homot 15 zon Israili fouj ar 11 zon awamor moot óiye. Yukrenor zimmadar ókkole buidbare zanaiye de Raciyar mizail edde hawai hámlat homot sair zonor moot óiye. Dnipropetrovsk elakar governor Serhiy Lysak-e social media Telegramot hoiyé de Raciyar fouj ókkolor átot tin zonor moot óiye. Aró 18 zon gail óiye. Híbaye hámlat kissú nuksan ar hokkán zagat oin dóijje de wakiyar hotá yó zanaiye. Yukrenor uttor fuk Kharkiv elakar zimmadar ókkole zanaiyé dé, Raciyar hámlat ekzonor moot, aró sairzon gail óiye. Hámlat 10cán gór biçá de hokkán tejaroti edarat nuksan foóñiccé. Hámlat Raciyai tinnúa Iskander-K kruz mizail, sairgúa gaided mizail aró 500 dron estemal goijjé buli zanaiyé Yukrenor ear forse. Dec yíanor foujor torfóttu zanaiyé dé, hítarar ear difens sisteme 500 mizail ar de foittí uggúa dron tobá goittí kamiyab óiye. Ar dhákottu buidbare Raciyar difens ministrittú hoiyé dé, Belgorod elakat fañssúa, Bryansk elakat sairgúa ar Moskor asmanot aró uggúa Yukreni dron tobá goijjé hítara. Belgorodor elakai governor Vyacheslav Gladkove Yukrenor hámlat diyan farat aró duizon gail óibar hóbor zanaiyé. Amerikar torfóttu Yukren lorait modotor ahéri diyé dé wadar eddin bade Raciyar hámla tez óiye. Amerikai hoiyé dé zoldi Yukrenolla 2.3 biliyon dolaror uore noya sikiuritir modot elan goríyum. Amerikar difens ministar Lloyd Austine Washingtonot uggúa boiçókot Yukrenor difens ministar Rustem Umyerovore e babote borosa diyé. Eçé Yukren lorait Raciyar kissúan hemayot goré Hangerir praim ministar Viktor Orbane. Íbaye mongolbare Kiyif sofor goijjé. Ar hoiyé dé Yuropolla hókkunónor ahám mosla óilde e lorai. Íbaye president Zelenskir fúañti mulakat goilleyó Yukrenor lidare híbar soforor hotá kissú thaim foijjonto honikiyóre no zana. Fise social media X-ot Zelenski hoiyé dé trade, cross border cooperation, infrastructure ar energyr babote hítara mocuwara goijjé. Ónora fúnodde Washington studio-ttu Voice of America, Rohingya Lifeline. Shortwave 31 meter band, 9885 ar 9745 kilohertz, ar 19 meter band, 15225 kilohertz-ot cómbar ttu cúkkurbar Bangladesh time binna 7 baze ar Kano time binna 7 baze 30 minitot program íba sole. E program ónora amottú fúni faribá cómbar ttu cúkkurbar Bangladesh time házinna 7 baze ar Kano time házinna 7 baze 30 minitot sirif medium wave 190 meter band 1575 kilohertz-ot. Ehón fúno programor bad baki hissá. Assalamu alaikum. Voice of America Rohingya Lifeline programor torfóttun ónora hár ekzonore istekbal gora zar. Ónora zanon Cox's Bazar refugee camp óilde mura zagat, zere honó karentor entezam nai. Híyar badeyó ehón baricá mousum sole. Ei mousumor mazé tarár solafirar muckilor hotá bafiyare Bangladesh Red Crescent Society-r torfóttu light ar solar diyare modot gorer, zin tará raite biraite nanan kisimor hamor mazé estemal gori faribó. Ehem thaimor mazé light ar solaror modot faiyare cúkuriya guzara gorer Rohingya ókkole. Ehón foila cúrut fúni sai ekzon Rohingya báiyor mukóttu. Aziya BDRCS-or torfóttu sola ekkán dilo, bati uggúa dilo, añárattú yar age sola bati no accíl. Bolok inor mazé honó dhákottu sola bati no de. Tará ehón ín faiyóre alhamdulillah beci kúci óiyi, beci óite beci kúci óiyi. Tará ehón loiyóre ehón azi ói fari. Taráttu ratiya letrinot za forer, gusólhanat za forer, batrumot za forer, motamoti endilla neli taráttu beci subida, beci suit óiye. Toi eçé ratiya asé, kemfor mazé zor beci ók, ainda báñger, taráttu uri boi táka fore. Komot kom bati zettán faiyé ettán, yián añára dóraiyóre boi tái fari. Noóile añárattú yar age honó bati tati kessú no accíl. Eén baricá hále, borsár thaimor mazé, zoror mazé añára beci hoctho faidde. Bati loiyóre, lait loiyóre, eén somot mazé añáráre uggúa uggúa solar, ekkán ekkán solar uggúa uggúa bati loi diyé de, yiánor mazé añára beci kúci. Bangladecor BDRCS-ore beci beci cúkuriya. Bangladesh Red Crescent Society, yáni BDRCS-or ekzon representative-e zanadde, Rohingya ókkolottu hás gorí raitta zalaibólla laitor entezam nai. Aró tolla Rohingya ókkolor subidalla BDRCS-or torfóttu solar ar lait der, ziín faiyaré Rohingya ókkole nanan bábe faida hásil gorí farer, zeén niki tará góror hamor mazé raitta estemal gorí farer, fuainde fanná fori farer, góror baár kúle zai farer. Endilla saman ókkol faiyaré Rohingya ókkole kúci zahir gorer. Bajet gile 16 bikká, ze bajet tinta asé, ekkán solar, uggwá solar light, solar gán asé 3 watt, batti uggwá asé 16 bikká batti, ze áte zolai fari, zuta diye, gura diye, hamla buli. Hé solar gán asé, ehón ki góror light dibolla asé, añára ehón distribution already gorí, ehón already di, ehón dase añárattú 1400 block asé, 2300 block diya óiye, añárattú ehón dase ar baki asé de uggwá block. Toi añára dase community diye de dase ekkán solar 3 watt, ar ekkán dase cónor batti. Añára batti solar light distribution di di, híyan mazé tará hone kúci óiye goittó sailé, tará añáráre endilla hoó de, añára solar in faidá asé, añárattú beci beci kúci lage. Tolla engori tará ehón baricar halot mazé, baricar mousom mazé, taráttu góror mazé age solar no accíl, light no accíl. Ehón tará fuain suain dóri asé, fonná fore fore rakíya, yá añár maa boin asé, tará rakíya hín asé, baáre gela gora, ettim gusól hána tará aiza gori fare, rakíya hín asé, át dóri fare, e zuta diya, gura diya, hénolla buli taráttu beci hazuk goille, hénolla buli tará asé, in faiya asé, beci beci cúkuriya zanai añáráre, ar tará beci beci kúci óiye, ar tará hás gori Bangladesh Red Crescent Society, ar fúañti Bangladesh government asé, modot gori diya hénolla buli tará community ókkole beci beci tehér sáte cúkuriya ói aiccé. E baricá mousumor mazé solar ar light faiyaré beca beci faida mone óiye de héndilla ekzon Ruáingga bóin loi hotá hoiyí, onorá híbar mukottún fúnon. Assalamu alaikum warahmatullah. Bangladesh Red Crescent ottú ziín batti solar ín faiyí, alhamdulillah, añárattú ílera ham gorí farir, latrine ot zai farir, bathroom ot zai farir, bibinno dóronor ham ókkol gorí farir, batti ín faiyéne. Toi añára batti ín faiyí de yíanolla Red Cross ore beci beci añárar torfóttu hoóde cúkuriya zanai. Kiyá añára age light ín no accíl de yíanolla añára ham gorí no fari cúndor gorí, beci muskilat ókkol giyói. Bar zai no fari, haindattú lami no fari, haindattú uri zai no fari, haindattú lamite foitto, endike mikke mani bibinno dóronor giya ókkol zaito, mosibot ókkol zaito. Time moto latrine ot zai no fari, dhor lage, boi.